Assalamualaikum semuanya. Oke, kembali lagi di YouTube channel aku. Jadi video pertama ini aku unboxing beberapa barang dari Wood ya. Wood Things. Nah, di sini aku custom diary suci. Jadi piring itu bisa kita ukir nama, dan ini ada mangkok juga, mangkok plastik harganya 4.500. Sobat kalian semua yang mau samaan, klik ke link di bio ya, atau di deskripsi, nanti aku kasih linknya. Oke teman-teman, seperti biasa rutinitas ibu rumah tangga, jadi aku beres-beres rumah, terus cuci piring, nyuci baju, dan beres-beresin semua yang ada di rumah. Sobat kalian semua yang lagi nonton, semoga ada hal-hal positif yang bisa diambil di videoku kali ini ya. Tetap semangat menjalani rutinitas setiap hari dengan menjalani semua aktivitas yang ada. Nah, jadi gimana nih bunda-bunda semua, apa kabarnya hari ini? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Salam kenal, lagi-lagi aku mengucapkan jangan lupa di subscribe ya teman-teman, karena buat kalian semua juga yang masih berjuang di YouTube, semoga kita bisa sama-sama berhasil ya, dan saling menginspirasi dan memberikan hal-hal positif di sini. Bunda-bunda gimana nih di sana, di tempat bunda lagi musim apa? Terus cuacanya gimana nih? Karena kalau di Bandar Lampung ini cuacanya lagi panas banget, tiap hari itu kayak berasa di open gitu ya. Kalau
tidurnya itu nggak pakai AC, itu rasanya itu subhanallah banget pokoknya deh. Oke, jadi kali ini aku lagi bersihin sink. Nah, di sini aku menggunakan lap microfiber ya teman-teman. Mungkin teman-teman yang lain juga udah pada tahu ini lapnya rekomendasi banget dari aku. Karena dia itu cepet kering, terus daya serapnya juga tinggi banget teman-teman. Teman-teman gimana nih? Udah bersyukur belum hari ini? Aku ngerasa sampai titik ini aku ngerasa alhamdulillah banget gitu ya. Bersyukur dengan segala yang udah ada, yang udah dikasih sama Yang Maha Kuasa. Kayak merasa ada di titik yang Masya Allah gitu ya Allah. Karena emang semua itu butuh perjuangan ya Bunda. Karena di sini juga walaupun aku sebagai ibu rumah tangga, namun aku juga masih bekerja sebagai guru private gitu. Jadi untuk mencapai semua itu juga kita butuh perjuangannya ya Bun. Tetap semangat bunda-bunda semua yang lagi berjuang atau ingin mewujudkan cita-cita atau impiannya, semoga segera berhasil dan diperbanyak juga berdoa kepada Yang Maha Kuasa, meminta ya teman-teman semua. Oke bunda-bunda, mungkin voice over aku cukup sampai sini aja ya. Ikutin video aku sampai habis. Semoga kalian bisa ikut semangat untuk menjalani rutinitas setiap hari kita ini ya. So thank you for watching. Jangan lupa di subscribe. Dan see you on next video ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikutin video yang terus.